Niin, tervistys. Hyvä tulee. Omik me. Koffi. Sweet. Happy Christmas. Mitä siis sinä otan itse? Happy Christmas. Mitä niitä nyt kulttuuriksit on? No, ootme õige kulturism, pliad. Mitte alkohol, suits, kõik. Kus te lähete nüüd? Me ei tea. Naisi vaatame. Nii kõik. Keda veel siis? Sellega siin nii aru saite, siis on tulemas siin suuri oomapidu. Jah. Kas on tegemist õllesummeriga? Ilmselt on mingi õllesummeri variant mingisugune. Sellist, jah. Iga siit joodikud ja suitsetajad siin. Ära vaatame. Paneme ka pidu. Ja. Tulemas on ikkagi kunstitööd ja väljanäitused. Siit tuleb Eesti Pro-kaardi omani. Tšau. Tervist. Tervist. No nii, teete jälle filmi. Jah. Nii, kuidas siis, mis sul öelda on, milles lave? Tule. Mis see lave väga oli? Jah, mis sellega on? Ma olen ka, et sa oled mingisuguse rämeda stiili muutuse. Ma proovin, ma olen veel noor, ma saan proovida veel asjadega. Sellega ma ei saa midagi teha, aga sellega saan. Aga millal sa vanaks jäänud? Mis piiris sa enam noor jäänud? Ma ei tea, vaata vana jokker on 70. Kuskil see on. Aga keegi ei tea täpselt, kui vanad on. Ei, tegelikult on 41 või 40. Palju sai? 25. 25, jah. See on lihtsalt imaga või sul on mingisugune projekt käsil või? Ei, see on lihtsalt katsetada või meeldib mängida. Okay. Endaga või tema abemega. Ja millal Timo enda siuks abeme kasvatab? Veronika, kas Timo võiks siukest abet kasvatada endale? Naistele vist ei väga või meeldi. Nii et naistele abe ei meeldi. Vai ma võin küll kasvata, aga ta raserit iga ühesel see salajama. Kohal on tulnud ka teine prof, Edovald Martin. Just nii. Seisab koos teise profiga. Ma saan aru, et nii nõrge tasemega võistlusel, nii kui täna siin teie ei osale. No, see ei ole pro-klass ju. Jah, selge. Vaatame, kuidas läheb. Vorm on triib kuiv. Ah? Jalad triibutavad iga pidi juba. Ah, väga hea. Ei, no mis ma hakkan sinna? Mille sa otsid või? Vippääsmeid otsiks. Vippääsmeid. Ei, minul ei ole vippääsmeid. Aga mul ei hea meelega annaks. Kuidas see valgus on nüüd hea? Ei tea. Ilmselt pannakse... Ilmselt pannakse midagi ikka põlema veel võibolla, aga ei tea ka. Ja siin on väike mess, kohutu mess. Ja siin pakutakse sellele, ma vaatan, mis siia pakutakse. Siin on tegemist fitsopiga, pole varem kuulnud. Ja siin pakutakse maha. Batoon. 40% on pähkleegi, kui ma saan aru. Peanutbutter 40%. Ei, 40% on proteiini. Proteiini on 40%. Okei, okay, vaata, nii kui loomu tugar. Proteiini on 27%. Noh, nüüd mul läks kuus asja, aga maitu. Kookos, sinu lemmik. Hea või? Ma ei tea, mille see proteiinipatooni on kõik samasugune. No kui proteiini saab, et keha kasvu on panema. Kookos on maitse on tugev või? Ma ei tea, mille selle maitse on rohkem. Ma toon neid petsaasid proteiini. Mis on mingisugune? Need on uued. 7000 milligrammi, mida siis? Vitamiine. Või, see on kohviga, 80 milligrammi kohvi.
maasika. Metsmaasika ja... Ja kui ma selle ära joon, siis ma saan kohe suppe ja vormi. Pead järgi proovima. Hästi hea. Kuule, siin tõesti mingi jumale hea metsamaasika maitse. Täiega nagu. Metsamaasika on minu. Mulle maitsis see maasika maaga rohkem. Ja kui teid lahtis, siis selle tõi. Jaa, hästi hea. Nii see. See on mingi, ma ei tea, vaata taga küll on eesti keeles. Ah, see on nii, siin on pime nagu mõtja alus, siin ei näe kogu. See on siis passioni vilja oma. See ei nii hea, jah. See on parem. Ma ei tea, see on täpselt läheb pooleks, et mille maitse. Sul on vaid passion kaks päeva. Kõrgi rohkust tuli, me läksime kontrasse ette katlema, et kummale, kellele meil tume šokolad, kellele vain hiljem. Ma ei pangule või loobunud inimestelt nagu arvamast, et kes mis maitse teelistab. Aga mis sinule, mis on meil? Kõrgi on võtame siis võtjad tervusele. Jah, et siin läksi läheb. Ma juba maitsis. Võida mulle see meid. See siin oli rohkem maitsis. See meid rohkem või? Mina olen siin kokkus. Naistelis meil kõigile koopas. Ei, naisega, kes ütlevad, et kokkus. Kati, kas oli koopas maitsis? Ma olen hull kokkus ja fänna. Siis ma olen Kati, kus sa vastu. Jah? Igaväes ma olen kindlasti... Jah, ma arvan. Aitäh! Vast putiks saab. Ja siin soovimiseks. Kui ma selle ära sööb, mis sa mulle annab? Kas ma siis on kas tortas? Annab 18 grammi valgu. Vau! Kõlda mu meda. On hea või? Ma ei tea, kui pudin ikka. Need on uued. Need on uued, jah? Jaa. Ma olen neid igalt poolt taga otsinud, aga ma ei ole leidnud kuski. See on siin pepoolik noorik, jah? Okei. Aga see on üks oma maitse või? Siin on kõik üks oma maitse, jah. See jõpik noorik. Ja siin on seene. Ja varjadega. Kõik varjad ja kõik varjad ja kõik varjad. Kõik varjad. Ja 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 varjad. Nad soovitavad küll, aga ise nad nagu ei näita, et kuidas sa arjad vannet, kas on mustlik. Ja siis võtab aega. Kas sa siis ei tea, et lihaste kasvatamine nõuab tohutut aega? Ei tea, et seda. Ma saan kinnitada, ma ei tea, et maitses. Kas see Timo juba maitses konkurentide tootis? Konkurent, eks olekki, et see, mis ta muru on alati makuks saanud aia takia, ta päravad takia. Ja nad ütlesid, et see kasvatab muskleid ja põletab keha kasvu. Ja siis ma ütlesin, et näidab oma muskleid, siis nad ei näita nii. Proovime näidab. Päris hästi mõelda. Koha hakkas kasvama nagu silm nähtavalt. Ma ei näe. Mulle käsi läheb suuremaks siin oppi. Ühesõnaga... Ei ole viga, ega me ei ole kadeva kiitsa. Ei ole. Hea tuot, hea. Ja praegu messil siis superinnaga asjad saada. Siin filmi mulle. Meil on sama suur, et seda on. Okei, jääb. See on Indrek Viska. Üks... Noba. Kule, ei ole vastu. On kõik, aga hea. Lotteri vastu. Välja valatud, nagu ma näen. See on nii uus, et seda võisid välja valatud. Ta on küll praegu. Noppa. Jaa. Mulle need küll maitsevad, aga nad on kahjuks nii kallid, et või siis olen mina lihtsalt liiga vaene, et neid osta. Aga see vaes inimese elu ainult virisevad, nii kui, et see on kallid. Et sellepärast tulebki sellist üritust, et tuleb proovida. Ja teile ikka? Jah.
aga mis on mingi uus, mis ananas on, aga seda ei saa tegelikult juurde pärast? Meil on tegelikult kaks kastit müügis, kui kõik on läbi müüdi. Et selle pärast seda tahtu... Ma võtsin, et võibolla ma ostan, aga nüüd ma ei saa nii. Maitsta. Ma võibolla ei saa. Pole varem proovinud? Ei, seda ei ole, see on mingi uus ananas. Maitsega nüüd mingi pötikas või? Jah. Jah. No. Mulle küll maitseb väga. Algul maitsin ära, siis aru, aga siis järel maitsi tegid, siis on teits okei. Et muidu minu lemmik oli pirni, aga nüüd mulle meeldivad vist pirni ja sananassi isegi võrdselt, et väga hea. Uus see puding ka. Issam, tahaks nii võelda. Ma kaks kohan mõelda kratiini. Jaa. See on see vist. Jaa. No. Aga halb jah. Oi, no tere. Ma mul tuleb meelde oli Pärnus ka. Nii hea. Kokoola. See on kaukas vesi. Päris intensiivne. Uh-huh. See on see, kus sa täitsid, aga see ei võisnud midagi. Jaa, peaks uuesti täitma. Siin ei ole mõte, et täita, see ei võisnud. Täita minu eest, pole uuesti. Ei lähe. Mis ei lähe? Mõte, kui sa niimoodi võtled kohe, kas sa lähed või lähed, sa ei jõua kunagi. Meil avad, ei lähe. Nüüd mõtlesin, ma ostan endale labella makku mingisugused viibuked. Mis sa arvad? No... kui sa nad endale ostad, siis sellest ma väga hästi ei arva. Kasutav, et sa nüüd ei ole. Jaa. Aga kui sa mulle need ostad, siis sellest ma arvan küll väga hästi. Oo. Ei, no ise nüüd, mis on see labela, ma olen päris äge ja nüüd mõned väljaga. Jaa, vaata kui ilusad. Mis on ööpüksid? Ööpüksid, jah? 69,90, aga enne oli 99,90. Oo, kui lahedad. Vaata. Ühesõnaga, raha on ja aastat su kogu ja siis ma saaks nii kosta endale. Jaa, ja siis nüüd järgmisena lähme sinna või? Esburgeris. Jaa. Ja siin rakkumist nii kui silma ette. No, degusteeri siin ka, näed pirukaid ja värke. Oua, mina ammustan sealt pirukast. Ma ei tähki, et see ei ole nüüd degusteerinud. Oo, oota, kuule. Näe, siin ole mingi plakate. Testida. Ja siin saab ka nii väiksid ampulle. Kas see... Jah, saab osta.
ei, selles mõttes siin on ka, vaata, siin on nii kui šokolaad degusteeritakse seal, siin saab ka nii kui antaks väiksed ampullid, testosteroonid, kanabolid ja kõik, et see on väga, väga eluterve suhtumine muidugi. Näed, mida tahad? Kasvukad saab, vepot saab, saab, saab kasvuhormooni osta. Stimulante saab. Siin on tegelikult sellised vaata, mängud. Siin pead ära jaotama, et tagajärg, et milline tagajärg, millise selle aine sobiks. Ai, kuule minu kõrgud. Rindade kasvamine meestel. Näed, sul ei ole, eralt ei kasuta. Ülemäärane karva kasv naistel. Mul ei ole, eralt ei kasuta. Kati, see on sinu pilt. Kiilas. No, näha on vaata juhused. Invaliid siis pole. Paneme siis kõik siia. Või kõik ühte kodus. Tegelikult vaata peaks jaotama niimoodi, see läheb siia, mida me raputustel läheme EPO juurde, unetus, stimulantid, narkootikumid ja need kolm on kõik steroidid. Võt. Nii et kui sul ühel päeval suured rinnad kasvavad, siis... Nii et tehke puhas sporti. Jah. Step. See kleebi omale rinda. Hakka võistlema. Üks koht tuleb täna. Ma loodan, et vähemalt teel viimane. Hea suhtumine. Võidan. Muidugi, võt see näinud. Näita nüüd meile muhtid ka. Muhtid ka? Vaja. Ma olen üle, et ma olen saal hoopis minna kulturismis, mis ikka seda piiniga lähe. Aga okei, edu. Jaa, aitäh. Aitäh, veerab pöörab paremale vaba seis küljed. Aitäh, lai liha sees. Aitäh, print biceps. Aitäh, meenab pöörab paremale vaba seist küljelt pool. Aitäh, meenab pöörab paremale vaba seist taga. Paramele vaba seis küljed. Aitäh! Seeram kõrad paramele vaba seis taga. Näin oled, kui ma alles magan. Aga kodus tegi! Tuas on
tekki korraldale. Aitäh! Tärge mu palju! Aitäh! Meilab pärast paremine vabas seist küljel. Tärge mu palju! Aitäh! Meilab pärast paremine vabas seist taga. Nii, ja siin on võitjad. Palju õnne! Aitäh! Kuidas tunne on? Kuule, ikka vägev, et tuli kohale tulla, et mitte nüüd vormistada, aga ikka. Mitte vormistada? Ei, noh, ega nii uhkeks ei saa minna. Et, ei, no põhjust on, selles mõttes ei pea seda kohale. Ütleme nii, oleks ma üksi võistanud, oleks ikkagi sama vormi üritanud teha, et noh, tuleb ikka tõsiselt asja võtta. Jah, igas tubli töö, muljat avaldav. Aitäh, aitäh! Nii, ja siin on teine võitja. Aitäh! Palju õnne! Aitäh! Ma pean veel magusat sööma. Aha, kuidas siis võit tuli? Olid kindel võidus, ei olnud kindel? Noh, no, ei tea. Vist ikka enam vähem, jah. Eks pärast näen protokollist muidugi. Okei, okay, igalas palju õnne. Kus siis, kui minu sõike amatöörlik pilk või niimoodi, siis sa oled kes koha saanud endal kordades paremaks, kui sul niiku alguses on andnud, nii et no selles mõttes on vaata seda niiku, sulle niiku, minu sul nõrg kohtal just see keskkohas laius niiku. Aga nüüd on see juba tükkmalt paremaks läinud, nii et ise on, jah, aga hea. Mõjub paremini kui varem, ütleme nii. Palju õnne! Aitäh! Aitäh!
Aitäh, Veeran Pürat, Paramele vabas seiskülljad. Aitäh, Veeran Pürat, Paramele vabas seist taga. Aitäh, jätä meelde esimesed viis. Aitäh, Veerapürad, Paramele vaba seis küljad. Aitäh ja vaba seis eest, palun. Aitäh ja vaba seis eest, palun. Aitäh. Veeran Pürat, Paramele vaba seis küljad. Aitäh. Veeran Pürat, Paramele vaba seis taga. Aitäh! Aitäh! Veeran Pürat, Paramele vaba seis küljad. Aitäh! Veeran Pürat, Paramele vaba seis taga. Aitäh! Veeran Pürat, Paramele vaba seis taga. Aitäh. Bikiini fitness või 160 sentimeetrit ja võitja Arina Muru. Naised bikiini fitness kuni 166 sentimeetrit. Ja publik, teie ees on naised bikiini fitness kuni 169 sentimeetrit. Ja võitja võistleb nr. 71 Agne Kivisel. Ja aplaus jätkub naised bikiini fitness 169 ja pikemad ja ohsed õnne pisarad ja hoida tagasi. Tänane võitja Kadri Tamoja. Mees juniorid Ranno Fitness. Ja tänane võitja. Ja aplaus kestab. Seiskülje, palun.
aitäh! Veera pöörab paremale vaba seest tagant. Uuar! Nei! Juuksed maha! Väga hea! Aitäh! Veera pöörab paremale vaba seest küljelt. Ja tänane bikini fitness absoluut võitja võistleja number 59, Arida Muru! Palju õnne. Ei ole olnud tänud sulle jooke. No, kuidas oli? No, nagu ikka. Mõnus. Vava on lahe. Saab looma välja lasta. Jah. Ütleme nii, et kui sa oleks ka esimene olnud, oleks midagi valesti. See on nii subjektiline spordiala, kohad on nagu on. See on kõik võitlus ise endaga ja ma võitsin. Okei, näitame oma firma poosi. Fucking siis, mait! Peeta. Okei, thanks aga. Palju õnne. Aitäh. Kuidas siis tunnen? Tunnen selline, et joogid lendavad kotti, mis tunne on selles suhtes, et sai kavasele viina täna. Jaa, selles suhtes nagu treener pani. Treener pani kavasse, et kuradi viina peab jooma. See on kohe, noh. Kohe vä. Muidu ei taas tere. Muidu Ja sügisele võistamist paned viina ikka sisse. Ei, täna aga viina annan maski. Muidugi. Treener keskis. Ma muidu jooks, aga treener keskis. Võistused on juba kahe nädala pärast. Siis see tuleb praegu sõnud aastat. See ka. Väga hea, mul video algas sellega, kuidas Jüri Leinad võitis suure koinaki taskust. Ei, juba suure jõime ära. See on ainult, see on järgi jääd. Aga edu siis viina joomisel või mis jooks on, et see täpselt näite mulle? Ma ei tea, mis päevad. Noh, järjest tuli lõite. Või... See on sille ala. Või kuidas siis ikkagi kohal ta lähte rahul jäid? Jah, õige. Mul oleks nii hea praegu. Kuidas ma kohaga rahul jäin? Alati saab paremini, selles suhtes. Et üks ma seda otti võidan nii kui nii. Enda pillita võib kotti panna, kulturist siit ma tulen, bikiiniga ma olen lõpetanud. Väga hea, see on õige suhtumine. Nii, mida siin laval näeme? Ma siin praegu otse väng lavale. Noh, häita oma musti. Küll, selline see oli. Tõmame kuttu, täna tennime jõuagi. Hommikul avastasin, et mul isal on sünnipäev. Sinu tuletas, et sulle mina meelde. Seda tõsul Facebook meelde. Aa, nii et lähme sulle kohtus sünnipäevale. Mis sa arvad kogu sest võistlusest? Väga tore. Väga meeldis, et üks võiks tühendada. Jaa, vahe oli. Mulle meeldis õigelt see, et kulturismis me ei näinud käinud ühte seda inimest laval. Oli juba kolm ägelatu turisti. Ma arvan, et isegi kui mööndustega, siis oleks nüüd esikolmik olla, aga meeldis kulturismis just kõik, kuidas pidi ikka oleks. Okei olnud. Jaa. Mõnumest oli jah väga tore, et kõik olid väga tohtis. Eriti meie. Okei. No. Subscribeige ja... Subscribeige ja likeige ja... Jah, külasti meie blogiga. Ja meie blogi. Jah. Okei, vaad! Me kõige kuulsameid fitnessi staare. Veel enne kui me jõudsime ära minna, siis... Mis Marleel on oma arvamus? Nii, mis... Tere! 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 Nii, mis sa arvasid sest võistlusest? Väga hea võistlus oli. Aga aus oli pika aja. Mis mõttes aus? Räägi meile. Kohad olid väga hästi jaotatud. Mõningal määral
nagu ei ühtinud minu maitsega, aga enamus kategooriad läksid täpselt nii, nagu ma arvasin. Me ka üritsime arvata, aga me ka eksisime. Et me üritsime ka arvata kohtu ära, aga mõnes kategoorias mitte eksisime. Mõne ikka panin paika ka. Jah, ma panin enamasti peal paika. Okei, aga mida sa nüüd laval lähed? Sügisel. Sügisel? Jah. Aga siis hinnatakse õigest ja panete mind esimeseks? Ei tea, paistab. Või ei panda siis hinnata järgmiseks. Loomulikult alati enne. No just. Nii, ja mille te siis sina lavale lähed ikka? Ma ei saa nüüd aru. Ma ei lähe. Mitte kunagi või? Never say never, aga jah, põhjuselt mitte, jah, ma ei taa minna. Ma ei saa lavale lehtsa. Jah, ma olen see sita peelikata. No jah, selline see oli ja üritame lõpetada. Loodame, et siis kedagi veli tule, keda siin filmida. Kas seitsab ka läbi juba vastu? Kas seitsab täis? Toid maha.